amahoro ya Yesu aganze mu mitima no mu mibiri no mu mago. Amahoro ya Yesu aganze akwire hose, akwire mu bana, akwire mu mbakire, akwire no mu mibiri, akwire hose. Satani have ahunge amaze akwire Imana abari igaragara mu ngingo, mu magufa, mu maraso, mu misi, mu nyama, mu isoko. Umwami Yesu aganze aho hose kandi arabishoboye. Yo bikorera rimwe mu gihe kimwe mu mwanya umwe abishaka. Imana ibaho umugisha rero. Twiyegereje abaririmbyi
tukabiboroka ku ngufu. Nari mbizi kandi nari nzi n'icyaha, ariko nari mbizi gutya amakuru bitaragera mu mutima. Haleluya. Umunsi Yesu yageze mu mutima wanjye, nasobanukiwe ububi mfite. Haleluya. Sobanukirwa ukuntu Yesu yari kuzoza agahamagara sinitabe. Haleluya. Sobanukirwa, haleluya, ukuntu yari kuzahamagara ntaburi gwirengera, ntabura mushagitamo. Haleluya. Haleluya. Erega, haleluya, ubutumwa bwiza si idini. Haleluya. Ubutumwa bwiza si idini, si ukugira usengera, si ukugira inshingano. Haleluya. Ubutumwa bwiza nuko Yesu yinjira iwawe mukabana. Haleluya. Akagukiza, akakubohora ukokoka. Haleluya. Ukabyumva uzubimenye ko Yesu aje wogera. Haleluya. Kubera ko hari impinduka zawe mu buzima bwawe. Umunsi yaje mu buzima bwanjye, nasobanukiwe ububi mfite. Haleluya. Sobanukirwa kamere y'icyaha, sobanukirwa Adamu wa mbere uba muri njye. Haleluya. Ndangije ndavuga se Mana, ninde wahinya, ninde wandengera, njya mu bihe byo gusenga. Haleluya. Ndabizi ibi ndi kuvuga mushobora kuba mutari kubyumva cyane, ariko ntaco ndabivuga. Haleluya. Fata ibihe byo gusengera umutima wanjye, mbwira Imana ngo Mana, tabaranishwe n'ibyaha. Haleluya. Narimbo Yesu arasanga araduhura, narindushi Yesu arasanga araduhura. Umvugo unuyemwe Yesu yangiriye, yangoye amahoro, none ungenda nemye mfite umudendezo, bikesha Yesu umwami w'amahoro. Uyu munsi, haleluya, yagukura mu rugohe. Haleluya. Uyu munsi Yesu yakurengera ukazabona n'abera mu bwami bw'Imana. Haleluya. Kibazo si igihe utinze utaramenya ukuri, kibazo ni igihe ukumenyeye ntukwiteho. Haleluya. Ushobora kumara imyaka myinshi, nkunda Yesu ntabwo azaduhamagara kubera igihe twakirijwe. Haleluya. Azakwakira ngo ngwino mwana wanje. Muzamwibuka inkuru y'umwana w'ikirara ngo yamaze imyaka myinshi yayishe imitungo ya se yose mu bitagira umumaro, ngo umwana wasigaye mu rugo amara igihe kinini ari umwana mwiza, ariko umunsi yagarutse mu rugo. Haleluya. Umunsi yamaze kubona ko ibyo yagiyemo byose bitazamugirira akamaro, akahitamo kugaruka mu rugo. Bibiliya ivuga ngo se yamubagiye ibibyibushe. Haleluya. Haleluya. Uriya mugani ugaragaza, haleluya, usobanura igihe cyose wakwivuruguta mu byaha, igihe cyose umenyeye ukuri. Haleluya. Nugaruka azakubagira ibibyibushe. Haleluya. Uyu mugoroba iri jambo ni iryawe. Haleluya. Haleluya. Birashoboka ko ari uri kureba ubuzima bwawe, ukabona wasubiye inyuma, ukabona ntabwo bimeze neza. Haleluya. Ndasaba badufungire hariya dusenge. Haleluya. Usuzume ubuzima bwawe bene data. Ibi si iby'ikanisa, ibi si iby'abashumba, ibi ngibi si iby'abakorani, ibi ni ubugingo bwawe, no kwigirira neza. Haleluya. Kwitunganya n'Imana no kwigirira neza. Haleluya. Kongera kureba ijambo ry'Imana rivuga ngo musuzume aho mwavuye mukagwa. Ongera ureba aho watereye ubwiza bw'Imana. Ongera ureba aho wamukiwe. Ongera urebe muri ibi
gihe umukwe atinze aho ubuzima bwawe buri, uyu munsi Uwiteka agarutse wabona ubwami bw'ijuru. Ongera utungane umutima wawe. Tugiye guhaguruka dusenge. Haleluya. Iyi paruwase yose ndagira ngo hose n'ahacu twuhasengera. Nta muntu ukwitayeho, buri muntu yiyiteho. Haleluya. Buri muntu yiyiteho. Ubwira Imana ngo ndengera Mana. Haleluya. Nkeneye kongera gusubirana nawe, nkeneye kongera kwegerana nawe, nkeneye kongera wongere wihane. Haleluya. Umwuka w'Imana ari hano. Haleluya. Wongere wihane, usabe Imana imbaraga kugira ngo igushoboze. Haleluya. Kuko nubwo umukwe atinze ariko ari bugufi. Araje Yesu, araje Umwana mube maso. Tugiye gusenga. Wisengere mwene data, usengere ubuzima bwawe. Niba hari aho wataye watereye Imana, wihane. Mwuka w'Imana ari hano. Haleluya. Byadukuye i Kigali. Haleluya. Ngo tuze tubabwire ibi. Aha Imana ni wowe yashakaga. Reka wihane, uzenguruke ubwire ibyo ubwira Imana muri kano kanya. Mana, turi imbere yawe. Ijambo ryawe Mwami Imana ni itabaza rimurikira ibirenge byacu. Ijambo ryawe ni umuco mwiza umurikira abantu bose. Helaide Sondra Bashaya. Ijambo ryawe Mwami Yesu ni urumuri rumurika mu mwijima. Ijambo ryawe Mwami Yesu rirabohora, rigakiza, rigahinguranya imitima. Mwambare Umwami Yesu Kristo kandi timuhe urwaha imibiri yanyu mbibone uko ikora ibyo yifuza. Amen. Haleluya. Ugifite mikoro somere igitabo cya Matayo igice cya 25 umurongo wa mbere uragera kuri 13. Matayo 25 umurongo wa mbere. Usome mu izina rya Yesu. Icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranywa n'abakobwa 10 bajanye amatabaza yabo baje gusanganira umukwe. Ariko muri abo 10 5 bari abapfu, abandi 5 bari abanyabwenge. Abapfu bajanye amatabaza yabo ntibajana n'amavuta, ariko abanyabwenge bo bajana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo. Amen. Haleluya. Kuri 5 haravuga ngo, sinzi impamvu asoje, haravuga ngo umukwe atinze bose barahunikira barasinzira, ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje, nimusohoke mumusanganire. Maze ba bakobwa bose barahaguruka baboneza amatabaza yabo. Abapfu babwira abanyabwenge bati, nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu agira gute? Azima. Ariko abanyabwenge barabahakanira bati, oya, ntiyadukwira twese, ahubwo nimujye mu bahanjuzi muyigurire. Amina. Haleluya. Umukozi w'Imana yatuganirije atubwira ko Yesu Kristo agiye kuza. Haleluya. Aduha ibimenyetso, si byose yaduhaye, ariko yagaragaje nyine kuduha byinshi bishoboka. Haleluya. Hanyuma nk'itorero ry'Imana muri kino gihe, haleluya, niki dusabwa? Haleluya. Ni
mbese nihe tugomba guhagarara? Haleluya. Nihe tugomba gutegerereza? Haleluya. Uyu munsi tutazi isaha, tutazi itariki. Haleluya. Aho tugomba gutegerereza, haleluya, Bibiliya nayo irahatweretse. Haleluya. Ngo nuko tugire gute? Tube maso. Haleluya. Ijambo kuba maso, kenshi tumenyereye ko umuntu abwira undi ngo nabe maso ari uko yagize gute? Yasinziriye. Haleluya. Kuba maso ni ikinyuranyo cy'ibitotsi. Haleluya. Ibitotsi muri Bibiliya, ijambo ry'Imana rigaragaza ibitotsi nko guhenebera. Haleluya. Ikigereranyo cy'ibitotsi ijambo ry'Imana rivuga riba rivuze kuba mu buzima bw'ibyaha. Haleluya. Hahandi udashobora kumva Imana. Haleluya. Hahandi umutima wawe uri kure cyane y'Imana, nibwo ijambo ry'Imana rivuga ngo urasinziriye. Haleluya. Ibitotsi ijambo ry'Imana rivuga ni ugutandukanywa n'ubwiza bw'Imana ukajya kure. Haleluya. Ibindi bitotsi, ikindi gihe iyo birivuze ibitotsi, haleluya, ibivuze umuntu, haleluya, uri mu mwanya we wiherereye. Haleluya. Kandi uwo mwanya wiherereye ushobora kuba mwiza. Haleluya. Ariko ushobora no kuba mubi, biterwa naho yasinziririye. Haleluya. Kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo turuhutse imibiri yacu, riba ritubwiye gusinzira kwiza. Turaryama tugasinzira tukaruhuka, no gusinzira kwiza. Haleluya. Ariko hari ibindi bitotsi ari byo nababwiye byo mu buryo bw'umwuka. Haleluya. Bibiliya igivuga gusinzira ikabigereranya no gupfa. Haleluya. Iyo ivuze ngo umuntu wayo arasinziriye, ngo Aburahamu arasinzira, ngo amaze gukora imirimo ye yose yateganyirijwe gukora muri iyi si, ibivuze ko ari ahandi hantu hari over control, hari ahantu aruhukiye. Ariko gupfa Bibiliya izi kwita gusinzira. Haleluya. Ikwita gusinzira iyo umwana w'Imana yari mu murimo, yarimo gukora, ariko igihe kikagera, haleluya, agahamagara. Haleluya. Iyo ahamagawe baravuga ngo yasinziriye. Uzi impamvu yasinziriye? Haleluya. Hari umunsi bazamukoraho, haleluya, agakanguka.